zabana ra a goowandi. I mana du a zabana ra a wadde kaŋ ga Irkoy gana dottijey bande kala nga. Wo-ne hinne wasa a se darza. A darza bambata, nga ga ti a na nga boŋ batu. Da i ne zarma sanni ga, ize way kaŋ ga nga boŋ batu, nga ga ti ize way kaŋ a ga di haŋ kaŋ a ga ba, amma Irkoy humburkumay ga naŋ a si hin ga nga boŋ taŋ. A ga fo da bora kaŋ a ga humburu zina gunde se. A ga fo da bora kaŋ a ga humburu zina i ma si nga leebandi se. A ga fo da bora kaŋ a ga humburu zina nga gunda jarawo ga dooru se. A ga fo da bora kaŋ ga humburu zina borey mo se. Bora kaŋ ga humbura zama Irkoy ne nga si baar'a se, wo-ne nga ga ti Irkoy wano. Irkoy a ne, wazkur, ma fongu Maryama, nga wane koŋŋa hanna kaŋ ga ti Maryama. Allati, Maryama kaŋ ahsanat a batu, farjaha a na nga boŋ batu ga fun zina ga. A mana bay ga zina ba ce folloŋ. A te wo kaŋ a go wandi, a ga koy duseero ra, a ma fooru nda nga boŋ, wala bine bora ma DVD daŋ ga tele, daŋ ga film ya ma daŋ, boro yaŋ kaŋ ga dira koonu, wala boro yaŋ kaŋ ga goy ya ma te tele ra, wala kaseete ra, bora ma daŋ, a ma soobay ga fooru nda nga boŋ, kala wo kaŋ dimo nga nda alboro fo ga hin ga jirbi, wala nga nda kurɲe ga jirbi, a ma du a. Wo-ne Irkoy a si baar'a. Irkoy ga bora gurzugay mo wo-din hinne se. Ga sikka kaŋ Annabi a salaŋ wo-ne boŋ za a lokaco mana ka. Annabi ne, Irkoy malaayikey kaŋ yaŋ go beene sintina ra, malaayika 100, i go ga laali boro hinza. Beene hinkanta ra, malaayika 200, i go ga laali boro hinza. Beene hinzanta ra, malaayika 300, i go ga laali boro hinza. Beene taacanta ra, malaayika 400, i go ga laali boro hinza. Beene guwanta ra, malaayika 500, i go ga laali boro hinza. Beene iddanta ra, malaayika 600, i go ga laali boro hinza. Beene iyyanta ra, malaayika 700, i go ga laali boro hinza. Qiila, sahaabey ne, ya Rasulallah, he Muhammadu Rasulullah, man hunna, may yaŋ no boro hinza wo? Waati din ga, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Irkoy diya ne, annahiya, wayboro kaŋ ga baray wal, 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 kaŋ a ga baray bam, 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 ka dake moyo wo ga. I ne, ifo no te? I ne, buuyaŋ no te i windo ra se no a go ga baray. Wo-ne, Irkoy malaayikey wo kulu, i go ga a laali. May no boro hinzanta? Annabi ne, boro hinzanta, nga no ga ti Aariya. Nga ga ti wayboro kaŋ a ga dira koonu. A ga dira koonu, nga ga ti a si nga boŋ darbay. A ga fooru nda nga boŋ, nga boŋ se kala a ma du wo kaŋ sanga nga nda alboro no go ga jirbi. A ga furo a ra alboro mo kaŋ ga koy duseero ga fooru nda nga boŋ kaŋ sanga nga nda wayboro no go ga jirbi. Wo-ne a go i ra. Da baadila, boro kaŋ ga nga kuuro barmay ga mortu ga te kuuru taji fo. Nga boro kaŋ ga ne nga ga ba nga ma daara gaabi-gaabi wane. A ma nga kuuru biyo mortu, a ma kande kuuru fo kaŋ manti nda kuuru wane. Sohõ nga no barmay nga boŋ se kuuru. Danga a ne Irkoy si waani takari kaŋ jin ga nga takari jina te. Sohõ nga no go ga taka nga boŋ se. Irkoy a na laali. Malaayikey na laali. Wo-din se no i ne, boro hinza go no kaŋ i wane sufurey, i ga i labu sorro hinka. I ga di no gusam fo, i ma ne i wane no wo-ne, kulu i ma ye ga di gusamo cine koyne. Kala i ma hã ga ne wo-ne bine, i ma ne hã, i kulu no wane yaŋ no. Danga mate kaŋ i na alhamdu zumandi Annabi ga ce fo, Jibril n'a caw a se kala wala daalina, a waana. Han fo koyne Jibril ye ga zumandi ga caw koyne kala wala daalina. A ne manti a cine no ni jin ga zumandi, a ne yaadin no. A beeri a se no i ne nga ma zumandi sorro hinka. To, boro yaŋ go no kaŋ i ne i wane sufurey i g'i labu i se ce hinka dubu. I ne boro fa nga ga ti boro kaŋ a du ize way. A di ga kuru ga lalbandi, ga lalbandi, he, haggoy ni boŋ. Si ni boŋ taŋ kwaaro zankey se, si ni boŋ taŋ MCA wo se, si ni boŋ taŋ zankey wo se, si ni boŋ taŋ zankey wo se, zama i meyey no ga kaani. I naŋ ga ne wo ngey binayzey go ga deeji ni ga, i naŋ ga ne ngey binayzey go ga sarku ni ga. Ya no i ga di ga ni follandi nd'a kala ni ma miila i ga ba ni no. Hasaraw no i ga ba ngey ma koy te da ni. Haggoy, ni boŋ batu, ni boŋ batu, ni boŋ batu. Ni ma di ga ni ize wayo lalbandi, ma di ga lalbandi kala ni ma hiijandi, a ma koy da nga boŋ ga daaba nga wane kurɲo kambe ra. Alboro wo-ne kay, i ga a sufura dubul a se sorro hinka. Hay kulu kaŋ a te dubul no nga wo Irkoy do. Da may, da boro kaŋ Annabi ka ga gar, wala alsilaamataray ka ga gar ngey laabo ra, a gonda addiina. Danga a go Yahudu wala a go annasaara, day a mana ma Annabi ma. A to ga ma Annabi ma, kulu a tuubi ga ye ga bara Annabi borey banda. Boro wo-ne mo, i ga a sufura labu a se ce hinka. Da boro kaŋ a humburu Irkoy, a kaadimay Irkoy borey se. A humburu Irkoy, a kaadimay Irkoy waliyey se. A humburu Irkoy, a kaadimay Irkoy Taala humburukayey se. Danga mate kaŋ Maryama, a ga Irkoy gana, a ga ye ga kaadimay koyne jingara borey se. Boro wo-ne mo, i ga a sufura labu sorro. Maryama, mate kaŋ a tara ga boori, yaadin no a daa mo ga boori. Mate kaŋ a daa ga boori, yaadin no a fundo ga hanan tas. Wo-ne, nga no i ga wayboro hanno sifa nd'a. Da ni si faham, wayboro kaŋ a daa ga boori, a wane fundo ga boori, nga ga ti wo kaŋ ba ni n'a dukurandi, a si ni bana nda wo kaŋ ni miila a ga ni bana nd'a. I ga filla wayboro fo kaŋ a na kurɲo dukurandi, nga wo mana bay hala nga na nga kurɲo dukurandi no. Zama kurɲo go ga salaŋ a se no, wiiza a si ga ma. Kaŋ kurɲo wo miila go ga ma, kurɲo ne a se: «Hey, gora wo si ya-cine bumbo, amma ay na ni no ni boŋ. Hunkuna, hay kulu kaŋ ni di ni fundo ra ma soobay ga te. Da ni ga ba fayyaŋ, da ni ga ba fu koyyaŋ, hay kulu kaŋ ni di a daama ma soobay ga te, ay na ni no ni boŋ hunkuna.» A kay siw, a ne kurɲo se: «Hunkuna kaŋ ni n'ay fayyaŋo daŋ ay kambe ra, ay ga a gaayi, ay si ay boŋ fay. Zama a mana te kala ni kambe ra jiiri 25 ni go ga boriyandi ay ga, ni mana bay ga ne ni g'ay fay ba zaari fo. Hunkuna kaŋ ni n'a daŋ ay kambe ra, wallaahi ay mo, ay ga a boriyandi, ay ga ba ni, ay ga goro.» Waati kaŋ a na wo-ne ci, i ne kurɲo yadda a ga, kurɲo mana ye ga birɲa a se koyne kala i bu. To, wo-ne nga ga ti wayboro kaŋ daa ga boori. Manti bora i ma ne ni se haŋ kaŋ ni di kulu ma te, wala da ni di daama kay ni ma goro, da ni mana di daama ma koy, day ni ma sintin ga hayo valise yaŋ feeri, ga sintin ga bangum-bangum yaŋ daŋ, ga hay fooyaŋ daŋ, ga jinay yaŋ margu-margu, way ni ga koy. Ne a ma soobay ga koy. Da a koy, Irkoy ga barmay ni se afo kaŋ bisa. I ne i ga filla wayce nda wayce fo kaŋ afa, a na afa wow. A ne a se ngey wane sanno ra, danga cala se boro yaamo wane ize, danga a ma ne ni furku izo. A hangan hala cara ne nga se furku ize ga ban, a go ga goro, a mana ne hay kulu. Cara ne, ni ga da no ay go bo, ni se no ay go ga ne furku ize, a ne ay go ga ma. Ay wo sanniizo wo kaŋ ni go ga ci, arzaka no kaŋ Irkoy na ni no, ay wo Irkoy mana ay arzakandi nd'a, ay si waani a ciyaŋ. Ay si waani sanniizo wo kaŋ ni ci ciyaŋ, ni arzaka no kaŋ Irkoy na ni no, arzaka jaasante. Ay wo Irkoy mana ay arzakandi sanni yaamo. Ay si waani wo-ne ciyaŋ, ay si waani a ciyaŋ. A ne, to, da ni si waani a ciyaŋ, tun iri ma care kar. A ne, a'a, ni ma ka ga kar m'ay wi, day d'ay bu, ni wo ma duumi nduɲɲa ra. Hala da day ni bay kaŋ ni ga duumi nduɲɲa ra, kulu ma ka k'ay wi. Amma da ni bay kaŋ ay buuyaŋ banda ni mo ga ka, kulu ma fay da ay ma hin suuru. I ne wo-din naŋ cala tuubi. A mana ye ga wo filla a se, a mana ye ga ne nga nda a ma care kar koyne.